Holme-Have-projektet handler om at lave vådområder og etablere skovrejsning på 500 hektar i Assens Kommune. Det gør vi, fordi at vi gerne vil mindske udledningen fra dyrkede marker af kvælstof. Vi vil gerne have en klimaeffekt i form af mindre udledning af CO2 fra de våde marker, og vi vil gerne sikre grundvandsbeskyttelsen og biodiversiteten i det område, vi arbejder i. Holme-Have-projektet er finansieret af forskellige partnere. Det er blandt andet finansieret af et partnerskab mellem Vandcenter Syd og Hedeselskabet, som rejser skoven. Det er finansieret af de statslige ordninger i Danmark omkring vådområder, og så er det finansieret af Nordisk Ministerråd, som giver os penge til de processer, vi arbejder med i projektet. Status på Holme-Have-projektet er, at vi har erhvervet 50 hektar gennem jordfordeling, og vi forventer at erhverve langt mere jord i efteråret 2023. Processen omkring lodsejerinddragelse og borgerinddragelse af området har været rigtig god. Vi har afholdt en række workshops sammen med borgere i området, og vi har afholdt en række borgermøder, og vi har afholdt en række ekskursioner. Alt det er så blevet til, at der er blevet nedfældet en vision for området, som borgere og lodsejere kan se sig selv i, og som man støtter op omkring. Den vision vil vi gerne bruge til at skabe fremtidens Holme Have.